Tallinn saab Ukraina sõjapõgenike lastele pakkuda 2800 koolikohta, kuid avaldusi on tulnud juba praegu 1200. Hetkel õpivad lapsed pealinna valitud koolide päevaõppes, mis hõlmab lihtsamat keeleõpet ja huvialasid. Aina selgemaks saab aga fakt, et sügiseks on vaja avada Ukraina kool. Tallinnasse on tänaseks saabunud juba 2500 kuni 3000 kooliealist last, kelle oleks vaja haridustee jätkamiseks kohaliku eestikeelsesse kooli minna. See on aga väljakutse pealinna haridusasutustele, kuna kohad on kiirelt täitumas. Me peame aru saama, et suur kui mitte suurem osa nendest lastest on venekeelsed lapsed. Ja kui nad ei jää pikemas perioodiks, siis on mõistlik, et osaliselt me suuname ka vene koolidesse lapsi. Aga kas seda on vähe? Tegelikult on vaja veel eraldi ka avada kooli, kuhu saab kaasata õpetajaid Ukrainast. Riigi välja pakutud plaani luua Nõmme muusikakooli keelekümbluskool, kus 40% õppetööst toimuks Ukraina ja 60% eesti keeles, peab linn liiga ambitsioonikaks. Kuna lastel on raske sellisel tasemel eesti keeles õppida ning enamus neist elab Nõmme linnaosast kaugel. Tallinnal on loomulikult ka mitu varianti laual, et kuidas siis õppeprotsess 1. septembrist kulgema hakkab. Ja üks selline stsenaarium on see, nagu et me avamegi Tallinnas eraldi põhikooli Ukraina lastele, kus õppeprotsess toimub valdavalt ukraina keeles ja siis kõrval on loomulikult ka eesti keele õppe. Hetkel on põgenike lapsed jagatud 14 Tallinna kooli vahel rühmadeks ning seal käiakse päevakooli formaadis tegelemas huvihariduse ja kergemat ainetega ning õpitakse ka eesti keelt. Meie koolis on hetkel esimese kuni kuuenda klassi õpilased ja neid on kokku 12. Neid ei ole veel väga palju, aga me oleme kindlasti rohkem valmis neid vastu võtma. Täna käisin sööklas vaatamas ja juba on täitsa elavad. Mingi konflikt ei ole olnud, et nad suhtlevad ka meie kooli õpilastega, nii et kõik esialgu läheb küll kenasti. Lisaks lastel on aga Ukrainast tulnud ka palju pedagoogi haridusega täiskasvanuid. Eelmise nädala seisuga avaldas soovi õpetajana töötada 235 ukrainlast. Linn usub, et tulevikus saab kõiki rakendada ning osad neist ka juba töötavad. Kui see sõda algas, siis me nägime ette, et ka meie kooli jõuavad õpilased ja me tegelikult hakkasime kohe otsima Ukraina keelt valdavat inimest. Ja me leidsime selle ja ma arvan, et see on väga hea, kui vähemalt esialgu seisab klassi ees Ukraina keelt valdav õpetaja. See tagab meile sellise toetava ja turvalise õppikeskkonna. Hetkel on eestikeelsetesse koolidesse registreerunud pooled Ukraina lapsed. 30% on keelekümbluskoolides ja 20% venekeelsetes koolides. Väga paljud Ukrainas siia tulnud noored tunnevad suurt huvi Tallinna Kopli ametikoolis pakutavate erialade vastu ning on koolis suisa vaimustuses. Kiievis tunnud Bogdan näiteks teab juba, et soovib hakata seal elektrikuks õppima. Tallinna Kopli ametikool oli koheselt valmis Ukrainast siia saabunud õpilasi vastu võtma. Praeguse seisuga on seal õppimise vastu huvi üles näidanud juba 90 õpilast. Täna oli esimene päev, mil nad kooliga tutvumas käisid. Tallinna Kopli ametikoolis hakkavad õppima õpilased, kes on omandanud põhihariduse ja õpivad siis gümnaasiumiklassides või on õppinud Ukrainas tehnikumis või ametikoolis. Mõned alles õpivad 9. klassis, aga nendel on nüüd valik, kas nad jätkavad meie juures või nad lähevad siis kuskile põhikooli juurde. Ukraina noorte meelestatus on positiivne ning nad on väga tänulikud võimaluse eest, mis neile Tallinnas avaneb. 16-aastane Bogdan teab juba, et soovib kindlasti Tallinna Kopli ametikooli elektriku eriala lõppima asuda. Noormehe esmamuljed koolist on väga head. Ona mne ochen silno ponravilась. Klassa здесь очень классная. Здесь старый город, очень красивые люди, очень хорошие, добрые. Ka 15-aastane Ksyusha on väga elevil, et saab koolis käimist ka siin elades jätkata. Мне очень все понравилось, прикольные преподаватели, школа очень модная, классная. Город Таллин мне очень нравится, я здесь не первый раз, но мне всегда здесь нравилось. Mitte aga üksnes õpilased, vaid ka lapsevanemad on rõõmsad selle üle, et nende lastel avaneb võimalus õppimiseks. Мы буквально только приехали, вот шестой день сегодня, подобрали нам обучение так, что действительно близко к дому, удобно, он может сам добираться. Ukraina õpilased, kes praegu Tallinna Kopli ametikooli õppima asuvad, koolis tunnistust ei saa. Küll aga saavad nad ülevaate siinsest haridussüsteemist, Eesti ajaloost ja võimaluse õppida eesti keelt. Nad saavad osaleda kõigis meie koolis toimuvate erialade raames tundidest.
ja millise nad valivad, kuidas nad sellega hiljem hakkama saavad või mis saab septembris, seda eks siis näitab aeg. Täna ja homme tiirutab Tallinna kohal tavalisest kauem helikopter. Paanikaks pole põhjust, sest tegemist on utilitase tellimuslennuga, mis otsib küttetaristus soojuskadusid. Täna algab ülelend tunni aja jooksul, homme alustatakse samuti kell 8 õhtul. Täna ja homme hilisõhtul tiirutab Tallinna kohal üks kopter. Kuigi see lendab meie kohal mitu tundi, siis ei tasu muretseda, sest tegemist on kõigest kütteinfrastruktuuri vaatlemisega. Nimelt on energiafirma Utilitas tellinud soojusvõrkude termopildistamise. Parimad tulemused saab ilma päikeseta pilvitutes tingimustes, mis tõttu on valitud tänane ja homne õhtu. Tööde eesmärk on tuvastada võimalik soojusvõrgu nõrgemaid kohti. Et see aitab meil siis planeerida tulevikus paremini natukene oma investeeringuid ja võrkude rekonstrueerimist ja remonditöida. Täna lendab helikopter Maardust Tallinna kesklinnani ja homme kesklinnast lääne poole. Viimati tehti nii mahukas õhuuuring 10 aastat tagasi. Tallinna kaugküttevõrk on 475 kilometrit pikk ja maa peal on inspektsiooni keeruline teha, sest torud on maa all ja mõnda kohta on ligipääs raske. Maa pealt seda paraku ei saa teha, jah, et see lennukõrgus helikopteril on antud tööde jaoks kuskil 300-400 meetrit. Et maa pealt võtaks esiteks väga kaua aega, et tuleks sisuliselt kogu Tallinn läbi sõita, on ka väga keerulised liiklussõlmed mõningates kohtades, kuhu ei pääsegi ligi väga lihtsalt. Soojusvõrgu pildistamiseks lendab helikopter üle ühe koha orienteeruvalt 3 korda, mis tähendab, et ühes asukohas on kuulda helikopteri häält ligi 15 minutit. Kopter lendab Tallinna kohal täna ja homme õhtul kella 8 ja 11 vahel. Algab rehvivahetusaeg. Kuigi täna veel järjekord ei ole, siis järgmisel nädalal on kõrgaeg juba saavutatud. 1. aprilliks peaks olema naerrehvid autodel vahetatud. Siin parklas olevast 22 autost 11 on naerrehvidega. Seega need peaksid juba märtsi lõpus, ehk siis 10 päeva pärast olema rehvid vahetanud. Praegu pole veel rehvivahetus täies hoos. On veel vabu aegu tänaseks homseks. Aga hetkel on ka lundki mitmes Eesti kohas. Kas teie olete oma autol juba rehvid ära vahetanud? Mul on aastaringi ühed samad. Minu aastane läbisõit on kuskil alla 2000 kilometrit. Käin pensionärsid, poodi ja mõnikord arsti juurde kõik. Not yet. Why not? Because it's my husband had taken care of that and I think soon, very soon. Samas on lamellide ja naelrehvide vahekord hakanud lamellide kasuks pöörama. See sõltub sellest töökojast. Kuna ma ise olen pigem naele poolt, siis tõenäoliselt meie paneme rohkem naelu. Ja ma ütleks, et vist on veel on naelde osakaal suur, aga ma arvan, et see on täna 60-40 või 55-45 on see suhe pigem. Vaikselt hakkab hooaeg koguma hoogu. Et tõenäoliselt järgmisest nädalast siis juba läheb asi nagu aktiivsemalt. Eestlane on tüüpiline rahvas, kes kui näeb lund, siis ta läheb hulluks ja kui lumi läheb ära, siis läheb jälle rahulikuks. Ehk siis kuna täna veel lund on kuskil näha, siis inimene veel ei julge tulla. Seaduse järgi võib lamelle kasutada aasta läbi. Talverehvid on kohustuslikud 1. detsembrist kuni 1. märtsini. Suverehvid või lamellid on kohustuslikud 1. aprillist kuni 15. oktoobrini. Tallinna kunstihoone viimane näitus Me käime korraks ära, teie mängige, kutsub veel enne hoone põhjaliku remonti külastajaid lustlikult kaasaarvaliselt teekonnale. Esindatud on Eesti kunsti erinevad põlvkonnad. Rõõmsat jälle nägemist oodates Tallinna kunstihoones mängitakse kunstiliselt maha viimane partii vana seas majas nimega Meie käime korraks ära, teie mängige. See näitus on mõeldud tava kodaniku jaoks täpselt sama palju nagu kunstinimeste jaoks, võibolla isegi rohkem. Siin ei ole mingit hirmsat kuraatori kontseptsiooni või ka keerulist struktuuri. Kõik on peo peal. Näituse kuraator tõstab esile kõik kunstnikud, kuid jääb pikemalt peatuma Marko Mäetamme südamete juures. Marko Mäetam, kes viskab kogu aeg villast perekondlike suhetega ja mõrvamõtetega ja peidetud kirgedega, on siin teinud sarja 16 akrüülmaalist paperil, mille nimi on Armastusluule.
Tallinna kunstihoone kolib oma praeguselt asukohalt Vabaduse väljakul kapitaalremondi ajaks Lasnamäele. Linda Kivi keskuse taha kerkib galerii paviljon, mis kunstihoone näitusi seal võõrustama hakkab. Töötajate tunded on aga kahetised seoses kolimisega. Loomulikult on kahju lahkuda majast, kus on juba 88 aastat tegutsetud, aga rõõm on selle eest väga suur. Ehk see vana ajalooline maja saab lõpuks korda ja kui me siis nüüd kahe aasta pärast tagasi kolime, ma usun, see saab olema imeline. Ootused aga peale rekonstrueerimist on suured. Vana maja sisse rajatakse väga väärikalt tagasihoidlikult täiesti kaasaegsed lahendused. Ehk praegu kunstihoones osa küttesüsteemist on aastast 34, siin ei ole ventilatsiooni, see maja vaigub, laguneb, niimoodi, et ilma selle remondita siin ei saaks varsti enam tegutseda. Aga kui nüüd kõik saab tehtud, aastal 2024 me avame täiesti uue kaasaegse ruumi, kus saab olema lihtsam kunstnikel, külastajatel ja ka meil neid näitusi korraldada. Seega on publikul eesel viimased külastused näituse maja sellise kujul, nagu see Tallinna südamesse 1934. aastal kerkis.